Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anjawala nthawi yanu chuko. Chipakira mwamba. UTM. Sokolo lathu. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September. Ife tonse pa 16 September. Sikomo kwambiri. Chamba ndipereke ulemu kwa gogo a senior group govati ndi magogo onse amene muli pano. Komanso ulemu akuluakulu achipani amene mwabwera mulandire ulemu wanu. Nthawi ino ndimafuna abale anga munimvetsetsa president kunoko ndiye kwathu. Ndimati ndipempha chimwene avala t-shirt yofirawo mwina muta atakakhala kayapo tiyauza anthu uthenga ofunikira wa chisankho cha pa 16 September. Ndithu sikomo kwambiri. Ine ndimafuna mundimvetsere kwambiri. A president kunoko ndi kumudzi kwathu. Kumwanza kuno akamuzo ankanena kuti people were literally naked. Kumwanza ankanena kuja ndi kunoko. Tambani kunene kude ngadziwe konse kuno ndiye Mwanza. Nenu akuti anthu amayenda maliseche osavala. Zimenezo ndi zimene akamuzo ankanena. Koma mmene mwaonera nsewu obwera kuno mpaka ndamunafika posokonekera mayendedwe galimoto zina zazing'ono zimene zimabwera zachonera komweko. Kuswezonena kuti kunoko kuli mavuto akulu kwambiri. Kuleku abale angali apapawa akhala akuuzidwa za nsewu umenewu dzaka zonsezi. Akhala akulonjezedwa kuti nsewu upangidwa dzaka zonsezi kuyambira kumbuyoko. Koma nsewu sukutani kodi sukupangidwa. Nthawi ino ndimafuna ndikupempheni abale anga timvetserane bwinobwino chifukwa nthawi zina timaomera mfiti m'manja. Wina wake oimba amati Joseph Nkasa anaimba nyimbo kuti chosadziwa anaombera chani kodi mfiti m'manja. Timatha kumaombera m'manja anthu amene akupangitsa mavuto athu kuti akhalepo. Lero kunoko anthu ambiri akuvutika business yawo chifukwa cha nkhani yachani ya nsewu. Nsewu utakonzedwa ma business akuno ngakhale ulimi utani kodi utukuka. Ndiye nkhani zimenezo ndi zimene tikufuna tikambe masanano. Awa ndi Dr. Kabambe. Dr. Kabambewa ndi munthu amene wagwira ntchito mboma dzaka zokwanira 25. Dzaka 25 anangochoka ku sukulu ya ukachenjede straight kulowa mboma. Anapeza muluzi ali a president. Nthawi imene anatenga Dr. Kabambe ngwapatsa ntchito yonena kuti ayang'ane njira zokuti njala ithe m'dziko muno. Ndiye Kabambe anakhala pansi mwa ukatswiri wawo ndi maphunziro amene anapanga nakhazikitsa ndondomeko ija yotchedwa kuti starter pack mwayikumbukira nthawi yabakiri muzeti makhala mbewu yachimanga makhala fertilizer amene anapanga program imene ija ndi Dr. Kabambe. Atapanga program imene ija ndi imene ikupitirira mpaka pano imangosintha mayina. Pena amanena kuti AIP, pena amanena kuti subsidy. Ndi imene ijayo katswiri amene anayambitsa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Atachoka muluzi kunabwera Abingwa Mtalika malemu mzimu wawo use mumtendere. Anatenganso Kabambe kuwapatsa ntchito ya budget director. Budget director ndi amene amagawa ndalama zaboma. Ndiye Kabambe amagawa ndalama zaboma. Koma chimene amayika chidwi kwambiri nthawi imeneyo kunali kuyika ndalama ku nduna wa zamalimidwe. Ndi chifukwa chake mukumbukire nthawi ya Abingu tinafika pomanena kuti Abingu ntesa chani kodi ntesa njala. Mukumbukira nthawi imeneyi chete? Amayika ndalama zokwanira ndi nthawi yake amayikanso ndalama mu nthawi yake. Lero ku nduna wa malimidwe kumayikidwa ndalama zochepa komanso zimayikidwa nthawi yochepa. Ndi chifukwa chake fertilizer a president muli apo anthu ambiri ma IT mwawo fertilizer wa chaka chatha akadalimo besana kule akonera fertilizer makuponi mwawo. Komanso ena fertilizer wa chaka chatha kugula chaka chiti kodi chaka chinocho chifukwa chonena kuti amene amagawa ndalama zaboma sakudziwa kapena sakukwanitsa kuyika ndalama zokwanira komanso zambiri mu nthawi yache. Ndiye nthawi imene ija timaona ndithu kuti subsidy amagulidwa nthawi yabwino komanso ntchito ya chitukuko imaoneka kuti ikuyenda. Amene amagawa ndalama ndani Dr. Dalitso Kabambe. Mwangozi 2012 Abingwa anamwalira kunabwera Mai Joyce Banda. Sana asiyeso choncho anatenganso Kabambe kuti mudziwe kuti munthu ndi katswiri. Amuluzi anatenga
malemu apingu anatenga kubweranso a Joyce Banda anatenganso akabambe ndikuwapatsa ntchito yayikulu yonena kuti nthawi imeneyi nkuti anthu ambiri amayi oyembekezera akumamwalira asanabereke kapena akabereka ndi anapatsa ntchito yawo inali yoti chani aonetsetse kuti apeze njira zokuti imfa zimenezi ziyite mdziko muno. Ndikufuna ndikuwuzeni kusanathe chaka chimodzi inali kuti imfa zimenezi zatani tsopano zacheperatu m'Malawi muno mpaka na mayiko ena akunja ankabwera kuti aphunzire kuti ku Malawi mwapanga zotani. Zonsezo opanga wake katswiri wake ndani Dr. Dalitso Kabambe ali apapo. Posachedwa apa atachoka amayi Joyce Banda 2014 kunabwera Professor Arthur Peter Mutharika anatenganso to akabambe kwatenga kwake zinayenda chonchi. A professor atamba kugwira ntchito chaka cha 2014 chuma cha dziko lino chinayamba kutsika 2014 2015 2016 unapezeka kuti ndalama yakunja yasowa mdziko muno ngati mmene zilili pano. Itasowa ndalama yakunja 2016 mdziko muno unapezeka kuti mafuta agalimoto ayamba kusowa, katundu wayamba kukwera mtengo mwakuti soko amene anampeza 2014 ali 35 kwacha anali nthawi imene yono atafika 50 kwacha. Chimanga chitachoka pa 4,500 kufika pa 6,000 katundu anayamba kukwera mtengo. Ndiye professor anakambirana kumeneko kuti tipanga bwanji ndena anakumbutsa professor bwanji osantenga Dr. Dalitso Kabambe amene anagwira ntchito ndi achimwene anu apingu katswiri wa zachuma atikonzere chumachi. Ndiye 2017 anatenga akabambe kuwapatsa ntchito ya governor wa Reserve Bank. Ntchito ya governor wa Reserve Bank nkumanga chuma kapena kugwira chuma kuti chuma cha dziko chizikhala champhamvu. Ndiye mmene amabwera akabambe anapeza ndalama ya dola yakunja ili pa 750 kwacha dola imodzi 750 Malawi kwacha. Ndi atayipeza ili pa 750 anayigwira ndalama yathu mwakuti zaka zonse zimene anakhala iwowa mpaka na 2020 mmene achakwera amachotsa ntchito nkuti ndalamayo idakali pa 750. Chifukwa chakuti ndalamayo sinasinthe mukudziwa inu katundu athu yense amene amapangidwa kwambiri mdziko muno zipangizo zake zimachokera mayiko akunja. Ndiye kuti pokagula kunja samagula ndi makwacha iyayi amatenga ndalama yathu yakwacha kuyisinthanisa ndi ndalama yakunja kuti ino akagulire katundu uja kumeneko. So chifukwa chakuti ndalama yathu inali ndi mphamvu sidasunthe kutereko kuchokera 2017 mpaka 2020 katundu sanasinthe mtengo. Anapeza soko wanima ali pa 50 kwacha 2017 anamusiyanso ali pa 50 kwacha 2020. Anapeza soya pieces ali pa 70 kwacha 2017 anamusiyanso ali pa 70 kwacha 2020. Anapeza sugar ali pa 700 kwacha 2017 anamusiyanso ali pa 700 kwacha 2020. Zinthu sizinasunthe mitengo. Chimanga chinali pa 6,000 kwacha 2017 mene iwo amatengedo ka Reserve Bank governor mpaka na 2020 chimangaso sichinakwere mtengo chinali pa 6,000 kwacha. Kuti mudziwe kuti akabambe ndikatswiri anango achosa iwowa ndikubweretsa governor wina wa banki yomwe ndalama yachoka pa 700 kwacha pa 750 pano inakwera ili pa 1,750 kwacha. Komanso ku banki kulibeko ndalamayi amayipeza pa black market pa 4,500 kwacha. Chifukwa chakuti ndalamayi yakwera kwambiri katundu uja wakweranso chani kodi mitengo. Soko uja adamusiya pa 50 kwacha 2020 lero ali pa banji nima kuno 1,000 kwacha. Soya pieces anali pa 70 kwacha 2020 lero wafika pa banji 1,000 kwacha. Chimanga chachoka pa 6,000 chafika pa banji tsopano 80,000 kwacha paki 75,000 paki. Kumapofika December chifika 100,000 a president. Anthu mulosanga kwanitse kugula. Federeza munamusi ali pa 18,000 kwacha lero Federeza wafika pa banji 150,000. Kunoko anthu ambiri wamalima president sanga kwanitsa ambiri wakula Federeza wa 150,000 kwacha. Ndichifukwa chake abale anga madzulo ano tikunena kuti pokavota tisavotere chizolowezi. Tikavotera chizolowezi tipezekanso tili m'mavuto ena ngati omwewa. Tidzabweranso pano tikukambirana za mavuto ake ngati atodi omwewa. Dr. Kabambe agwira ntchito ukatswiri ali nawo mbiri yabwino ndimene ndikukambani. Mukapita ku nyumbako mukayang'ane ndalama ya 2020 2019 mukapeza kuti amene amasayinira ndi Dr. Dalitso Kabambe. Mukawerenge mukaona ndithu dzina lawo lili pati lili pamene. Ena ndi munthu amafika posayina ndalama mukamene ndi kuchanda munthu amene yonse munthu wamba iyayo. Ifaye kuti lero
ndimpatse no president chifukwa ngakhala amalangiza bwino nthawi imeneyo komabe madziwa munthu malangizo ena amatenga ena osatani kodi osatenga ndifaka akufuna kuti tsono nzeru zonsezo azike malo amodzi akonze chumachi komanso dziko lino chitukuke tikatukuka ndiye kuti wina aliyense akhala osangalala mu dziko lino president anthu apanga maganizo ofuna kukuvoterani anthu kunoko amati akufuna akuoneni lero lakuonani akamapita akupita ndani ndimafuna nthawi ino president ndauza vice president kuti akupatseni mpata tsopano kuti mwayankhule abale athu akuno kuthambani ndikufuna ndikufuneni zabwino zonse zikomo kwambiri. President amemulenga dziko lino kwambira mwezi wa mawu namba 16 landero ule mwanu inu akoko komanso makoko onse amene alemekeza mwambo uno akulichon azibalanga nonse achipani tingoti mwachidule chifukwa cha nthawi maulemu onse akhale mchimake amene mampekesera chandi ati ena onse akamba mbuyo mukuti mavuto amene ulutsana nawo ngati Malawi ndi mavuto azachuma amene tikupikisana kwambiri apikisana kwambiri akhalapo atatu ena champhatso zimene akupatsani kuno ndi pachamunayika monument panapakhala mabaja pa Chiwanga koso zimene akupatsani ndi zilizo koso zimene akupatsani ena waso zimene akupatsani ndi chani aina wachiyangawa sadi panacho mapatso inasuna kia mbona aminaja nendi mambaso nyimbo inake ndikamati akumbatoto inu mutiti haye akumbatoto Amalawi takana tikumvane akumbatoto akumbatoto akupatoto akupatoto chiyangawa toto sema kwambiri amaina bambo kodima maliro akatuluka nyumba kuti lukaiya kumanda okubwera chimfula yamtuluwaje timabwereraso kuti aleso nyumba amabwereraso zina zija ndaziyesa nseuwu ovunda wonyasawo wamalimeja nalimonso konkuno sichoncho alinamiza ndepano lentipaseni namwali wanyunyu amene sukulu yake nchita kama tonde yani yazachuma komanso ngokatenga wabalo ya president alibe sonkobe ngongwa ilipo sonkobe na ngongwa sonkobe iyayi kobe zira bele baja zoro mwana wangu yuona mwana kwamba kulia mwana ufuna kutawa ndeonsa kasojera komanso ndinofani kuwempeni unomaoni zinuwezi karibu inobwino tufani bangesuli kwa suli namba nae nangapina univale sili basi mina kujomba muzi ndabenga endi mafuna kunoko kuni MP kuno MP agabambe kutapile bwino nchito mwana wangu ulio na amene yutukuvana pa president yeso silikadani tisakaponye ile kobero maonda kundi maso maonda di maso alipo kanga maga wapo alipo kanga maga suli yuno wakala suli yuno mukala tige isioto ngombe gamoni ngomoni wani after once isonkano watu dilo kila wadi ngombe gamoni basi moni moni nonse kakanya kuti ngombe gamoni choyamba ndifuna kuti itomoze a president anandipira phone dzulo kuti afuna kwenda kuthambani sindi magroup ndani panopa president akubira zomwe kwambiri ndifuna sopereka moni kwa amfumu nosame muli panopo ndikuti zomwe kwambiri chifukwa chomwe ndilemekeza kufika malo wanu chifukwa cha nthawi mongatera kale kuti sokono usiwanga ineyo ngati mwana wanu ndipanga sokono wanga chimene ndingofuna ndiyena president ndi zinthu zitatu zokha unongo mavuto athu oyankhulayankhula akalangawala ndi nsewu chachiwiri kuna president kuli njala yoopsa zikalowa kungoma pa 16 ipa pamudzi yokuti anthu akuno kumwanza
tili pa mavuto a njala muliganizire. Chachitatu tili chipatala apa, chipatala chimenechi chikufuna kuti mulithandize, pali mavuto ambiri sindingathe kunena kuti nthawi ilibe koma ngozo kuti ndi mavuto ambiri pa chipatala. Chifukwa cha chimenechi ndikuona kuti apresident zikomo kwambiri chifukwa chakubwera pano. Nanga ndipempha ameneyu amene adzipita kwa bambo wake ndike yeti kupita ukapempha nsewu chipatala ndi zinthu zosiyanasiyana kuti achina madzi zambirimbiri kana njala mtunda wakwate mtesanja nenduliwo umene ndima amene wa bwana pamalayi panopo ndima amene wa bwana anthu ayampe UTM Tsogolato Toyamba ndipereke ulemu kwa gogo onse ajipapi ato komanso ndaona zatu apipi muli pano ulemu wano moni amaida bambo muli bwanji nonse inenso ndili bwino ndiyambe ndikupepesa kutafika mochedwa nsewu kuno wativuta mmene timayenda ndimaona ngati tifika msanga koma nsewu wativuta kwambiri chotero pepani kwambiri ndikudziwa kuti ambiri ife muli ngati ine wa Seventh Day Adventist amene medzanere musabata ali kuyamba ndipepese kwambiri kunati ma Adventist anzanga takhala ngati sabata tasinaliyambe bwino lero pepani kwambiri ndilankhula mwachidule kwambiri kuti noti balalike tikasunge sabata chotero nditokoze kwambiri agogo agovati pamodzi ndi abale tonse chifukwa chodidikirira mpaka nthawi zino. Mulungu akudalitseni. Ine mungafotokozera project yoyamba imene ife UTM tagwirizana yakuno kuthambani ndiyeyo tsamanga nsewu. Ndifuna ndikonjezena gogo kunena kuti ife ya project yoyamba yakuno kuthambani mission idzakhala kumanga nsewu ndipo pokwana chaka chamawa nsewu umene tikatawika kumanga chifukwa tiwika budget yathu yoyamba imene ife tikukhazikitsa tikangotengapo mamwezi wa mawa budget imene tiyambirewo imodzi mwa budget line idzakhala ya nsewu wakuno kuthambani. Ena inu mwina simukudziwa ina chimene anga anakwatira kuno ndiye nsewu ndikudziwa kwambiri mmene amayankhula gogo mfumu apa amati ndakhala ndikubwera kuno ndimabwera chifukwa cha chimene anga anakwatira kuno ndiye ndikudziwako bwino kwambiri ndikudziwa bwino za mavuto a nsewu uwu. Ndikulonjezana gogo project yathu yoyamba kuno kuthambani idzakhala ya nsewu umene uja ndipo pakukwana chaka chamawa ife nsewu uja tidzakhala titawuyamba. Chachiwiri chimene ndikulonjezana anthu akuno kuthambani nchonena kuti ife UTM tikalowa mboma tidzakonzanso chumachi chikhale mchimake. Tikakonza chumachi mitengo ya zinthu idzatsike. Anena kalanja wala kuti ine ndine dokotala udokotala wanga sikuti madwala litsipa ndiye ndikupatseni panado muchire iyayi. Udokotala wa ine dziko chuma chake chikadwala chuma chake chikasokonekera chumacho tichikonze. Chotero ntchito yachiwiri imene tidzachita ife UTM tikalowa mboma ndiye kukonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Tikapanga zimenezo ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Chotero fetereza sadzadutsa mtengo wa 50,000 kwacha papagiya. Komanso pambali papo tidzayambiranso fetereza subsidy program tingapanga nthawi ya malemu apingwa mtalika. Ena anena kale kuti ine nali budget director nthawi ya malemu apingwa mtalika. Ntchito yanga kunali kukasaka ndalama za boma ndikutsika mu ntchito za boma
ntchito imodzi timayikamo ndalama ndiyo ya Federeza Subsidy Program. Chotero ife UTM tikawamboma chaka chino tiyambiranso Federeza Subsidy Program. Iwo onse amaandira Federeza Subsidy Program nayo amalema apingwa Mtalika titsayambiranso kulandira Federezayo. Pamodzimodzi ndi mafumu mukapatsidwa Federeza no mafumu zimene zonso titsayambiranso. Ndiye mbali na Federeza watsika ntengo sakudutsa 50,000 kwacha. Mbali na tikupanga Federeza Subsidy Program. Mbali na titsalimbikitsanso ulimi wa nthirira. Kuno tili mitsinje yambiri tidzagawane ma solar pump, ma treadle pump, tilimbikitse ulimi wa nthirira. Cholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikapanga zimenezo ndiye kuti nkhokwe zilaliko munthawi ya malemu apingwa Mtalika zidzabwereranso. Chotero tidzayamba kudya katatu. Chachitatu chimene ife UTM tidzapange ndiye cholimbikitsa ulimi wa zinthu zosiyanasiyana. Kuno timalima malanje, kuno muli ndi zipatso zosiyanasiyana zimene malima kuno. Mmalimanso na ndolo. Nthaka yakuno ndi yabwino kwambiri, imalola zinthu zosiyanasiyana. Chotero ife UTM chachitatu tidzapange ife ndikukhazikitsa mafakitale amadera kuti chilichonse tikulima ife pakale afakitale omagula zinthu zimenezo. Chotero kuno manajesi malima acha kukale mafakitale ogula manajesi kwa alimi ndikuwakonza kupakala ma fruit juices osiyanasiyana. Kuno mmalima zilacha nandolo ucha pakalenso factory yomukonza nandolo sadutsa kala ntako kuno. Mmalima tomato ambiri pakale factory omagula tomato kwa alimi ndikumapanga tomato sauce ndi zina zosiyanasiyana. Chotero ife UTM chachitatu tidzakhazikitsa mafakitale amadera ndi cholinga chilichonse tikulima mudera pakale fakitale yomagula kwa alimi zimene zija ndikumasanduliza zinthu zija zikhale ma products osiyanasiyana otadzigulitsidwa. Mafakitale amenewa adzalemba ntchito achinyamata ambiri akuno kuTambani. Chachinayi ife UTM tikawamboma tidzayika ndalama zambiri mu ntchito za migodi. Dziko la Malawi Mulungu adalidalitsa ndi migodi yosiyanasiyana. Chotero mu zaka 5 zoyambirira tidzatsekula migodi 10. Kuno kumwanza muli ndi migodi miyante kwa patali ambirimbiri kupatikizapo golide. Chotero ife UTM tikawamboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka yotsekulira migodi. Migodi imene tikayitsekula anyamata ambiri adzapeza ntchito migodi imeneyi. Chotsirizira ife UTM tikawamboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku ntchito za makonsolo. Ndi cholinga tikonzere zipatala. Akansa a MP achera MP amanena za chipatala chakuno. Ife tikayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo tidzakonzere zonse zofunikira mu zipatala zosiyanasiyana. Ndalama zimenezi tidzakonzere nkhani za maphunziro, masukulu osiyanasiyana. Tidzakonzere nkhani za madzi, madera ambiri kuphatikizapo kuno madzi anthu sakumwa ukondo iyayi. Anthu adzapatsidwe madzi aukondo abwino. Mabadiziranso magetsi ndi ovuta. Ndi 100 billion kwacha imeneyi tidzaonetsetse madera ambiri kwapita madzi, madera ambiri kwapita magetsi, misewu takonza yaphula, komanso zipatala ndi masukulu zonse tadzikonza. Chotero pa 16 September mwezi wa mawa mukavotere UTM, mukavotere ife UTM tidzakonze nsewu. Anthu abwera ndi kupita analinamiza za nsewu sanatikonzere nsewu. Ife UTM mutipatse mwayi tiukonze nsewu ukhale mene unena kukhalira. Mavuto a nsewu menewu atereto. Mukavotere UTM
ndicholinga tikonzenso ntchito za ulimi, fetereza mtengo watsike, komanso fetereza service program tiyambirenso, tilimbikitse ulimi wa nthirira, tizilima kawiri kapena katatu, nkhokwe zibwerere tiyambirenso kudya katatu. Mukafodere UTM tidzakazikitse mafakitale am'madera kuti mananjesi timalima kuno, maorenjesi timalima kuno Nyamata ambiri. Mukafodere UTM chikolinga achinyamata apeze ntchito ku mikondo imeneyi. Chotsiriza mukafodere UTM tidzapereke 100 billion kwacha chaka ndi chaka kuboma la Mwanza, ndicholinga tikonze zipatala zathu, tikonze masukulu athu, tikonze misewu yathu, tikonze ntchito za madzi, tikonze ntchito za magetsi. Tikatero umoyo wa Malawi uyamba kuyenda bwino ndi kupita patsogolo. Nthawi yanga ndi yochepa, koma ndithokoze kwambiri kuti munabwera mwandiona, inenso ndakuonani, ndanyadira kwambiri, ndingoona manja iwa kuti akandifodere ifa UTM, akafodera ine ngati president, akafoderanso MP athu da kansa UTM. Dole manja. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni, zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.